Meie selja taga käib kibe trenn. Mis toimumas on? On toimumas ühistreening Salu saalis. Oleme siin siis Kuressaares ja tulime siis legendaarsesse jõusaali, kust on tegelikult 50 plus siis tiitlivõistluse medaleid poisid toonud. Ja ma pean tunnistama, ma ei olnud ennem Jaani saalis käinud ja mõtlesimegi, et teeme sellise ühise väljasõidu ja kuna meie seas on ka poissi, kes on siit saalis treeningud alustanud, siis on see selline nostalgialaks neile. Ja teistele siis tulla ja vaadata ka, kui lihtsates tingimustes tegelikult saab treeni väga hästi teha ja seda tipptasemel. Ja tegelikult olete laagri raames ja laagri paik on hoopiski Orissaares, et räägiks ka sellest lähemalt. Ja me oleme teinud nüüd küll juba 10 aastat siis Fitcampi nimelist laagrit, see on siis Kulturismi ja Fitnessi Liidu iga-aastane suvelaager. Viies aasta me oleme nüüd Orissaares olnud ja siis koht on saanud armsaks, kõik soobilikud ju treeningtingimused on Orissaares selle jaoks loodud. Korralik jõusaal, kõik staadionid, asjad on kõik on olemas, nii et meile seal meeldib. Püharisti puhkekeskuses perenaine Külli söödab meid nagu kuninga kasse, no siis jaksad trenniga teha, nii et igal juhul super. Kas järgmine aasta taaskord Orissaarde? No meil on pandud 18-24 juba kinni, nii et tegelikult oleme jälle Orissaares, oleme sama koha peale sisse töödatud koht. Homme on meil küll toimumas veel suurem üritus, on spordiklubide Spartakiaad, mis on siis minu oma nimelise hantli peale, ilmine aasta, mäletatavasti sai vist seda ka kajastatud ilusti. Ja see aasta on jällegi võistlustules erinevad meeskonnad, vanakooli sport, 80-ndate stiil, kes on võibolla mööda sõitmas Orissaares, saare rahvast ma mõtlen. Kui on ilus ilm, oleme staadionil, kui on natukene kehvem ilm, siis oleme Orissaare spordijoones sees, algusel kell 1, nii et kui on mahti kellegi, siis tulge vaatama. Turiste, jõutõistjad, kes seal siis võistlevad, nii et tulla ja vaadata, kuidas need mehed siis nii-öelda siis köie tõmbes, sangpommi tõstmises ja noh, alati kulminatsiooniks on meil siis püramiidide moodustamine, kus siis, mis lõpeb siis nii-öelda võimlemiskava 3-minutine, kus siis lõpeb püramiidiga, nii et selline vahvas formaadis me seda teeme. Kui nüüd tuua peibuduseks mõni nimi ka välja, et keda siin laagris näha võib? Ott Kiivikas on üks nimi. Aga tegelikult Raigo Kuusnem, meil on tulemas tõenäoliselt siin juunioride maailmameister Siim Rast lamades surumises. Eesti mitmed, ütleme, Eesti meistrid lamades surumisest Tallinn Rivalspordist on tulemas ommega siia kohale. Nii et neid kulturismi ja fitnessi tippe siin koha peal on. Nii et. Kas olete jõudnud vee temperatuuri ka ära proovida? Iga hommiku lõpeb meil meres ujumisega, nii et tegelikult me oleme kõik päevad ujumas käinud nädala jooksul ja kaasarvatud täna ka, kus oli tegelikult hommik oli vihmasem, aga vesi on tegelikult üllatavalt soe. Siin on ikkagi Väinamere selle tammi ääres on ikkagi suht soe vesi, seal on seise vesi ja on suht soe. Ja räägiks korral laagrist veel, et mis see laager ühele osalejale annab? Annab seda, et meil toimuvad tegelikult laagri raames täiend koolitused, toitumisalased, treeningualased, treeneri õppele või noh, isegi ta ei ole mõeldud ainult ju tipptegijatel, ta on mõeldud iga aasta siin laagris saavad osaleda tegelikult kõik harrastajad. Inimene, kes lihtsalt mõtleb, okei, ma tahaks oma teadmisi täiendada, ma tahaks tippudega koos treenida, palun väga, kõik on tere tulnud, et selles mõttes fitness.ee portaalis saab alati lisainfot, alati võib minuga otse kontakteeruda ka tänapäeval nii Facebookis kui fitness.ee portaali kaudu ja küsida kas või nõu näiteks järgmine aasta, et oho, et mulle tundub see asja huvitav, ma tahaks kaasa lüüa. Siin oli täiesti inimesi, kes saavad ka eraldi ainult koolitustele osaleda, et nad ei pea täis paketti sisuliselt nagu ostma, et seal on majutus sees ja nagu ma ütlesin, 3 korda päevas Rootsi lauas toitlustus sees, korralik toit on ka, aga võib ka täitsa tulla eraldi lihtsalt koolitustele osaleda, nii et on selline mitmekesisem ja ühistreeningud, nagu ma juba mainisin, õhtul vahvad seltskonna mängud, võistkondade vahelised mängud, iga õhtul lõpeb meil siis erinevate küll kergejõustiku võistluste, küll selliste lõbusate teate võistlustega või viktoriinidega, nii et tegelikult hommikust õhtuni on üks suur tantse taga ajamine ja sporti ka loomulikult, 2 treeni päevas.